pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya kiti kaano man. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat nagkapoy ti pagayam nagpailingad, iti nagan as Cita, iti San Fernando, La Union. Kastoy man ti surat ni Cita. Dear Lady Elle, naimbag nga oras yun. Sapay ko ma, tanakaradgad kayo amin asang bayan to'y nanumuas surat ko. Nakapagsurat akmat, takayat ko man ng ibinglay to'y padas ko'y tibiyag, ajak tupulos malipatan. Nupay tawon mutan tinaglabas, sipod na pasamak da ito'y agapadasa. Kasto'y man nga irugik ti amin, Lady Elle. Matay akon. Tulungan ta kami. Di makakuti. Diyos ko, tulungan na. Tulungan man ti asawa. Ayan ko. Agyaman ak na nakapuot kan iha. Kunak no saan ka na makapuot pa'y. Anak, aglunem ko mati napasamak kan ka ha. Kayat ko asawan. Nadangran di kan nawan nga imam. Kat saan mo na maaramat. Kastamot anaputod di may sasakam. Anya, awanan ti sakak. Apa yung kasto'y tinapasamag?
no na tayag. Ngam di mapunta na kiti saka. Kanjak pa yan magaraw di kanawan nga imag. Agyaman tayo kit dita saan ka anatayan ako. Syakyan adang agladingit no adadagas anapasamak kan ka. Dakas na ito yan napasamak, mama. Anya pa di serbi kita. Kasano na pagserbiyak ti patpat kag kasawa. Di ka kumagpampanunod iti kasta. Maawatan na ka ni Romeo. Mama, ayan ni Romeo. Dahil tatijak amo anak ko. Amang ano niya, ba't tinapasamag kan ko na mama? Ikararag tayo, hasapay ko ma. Tawan ti dagas anapasamak kini Romeo. Diyak kaya tamapukaw ko ti asawa ka. Ala, yinanampay ti panunot mo. Makapadagas kan ka ti ma-stress. Nakapsot pa'y ti bagim. Mama! Agpapigsa ka kit di anak ko. Mama! Sa bulan niyo ti asawa ka. Amang ano na lang itinakapasamakan ti aksidente. Sapay lang ko ma. Tawan ti dakas na napasamakan ko na. Makabulan ng tinapalabas. Ngam saan da nasarakan ti bangkay ti asawak. Manang, amo ka natibkar ka. Sapel ako mata, maklon mo ti bagak. May papan ka di ka ni Romeo? Anya tinapasamakan ko na? Natay ka di? Awang ti dakas na napasamakin ko na, manang. Ngam, adan amuak. Ha? Anya tinaamuam? Manang, Anya ti kayat asawan day tapan agsenaay mo, ading. nasaysayat mo't lang, no, maamo man nasapsapa. Ti anya? At ti ipatpatag mo nga asawa, kat si bibiyag. Agyaman ako na, Diyos ko. Agyaman agtawan ti da kasi napasama kiti asawak. Ngam, ayan ti asawak, Celso. Nag-awid iti ayan dagiti dadakkel na. Anya? Apay asan aditi balay tinagawidan na? Apay adinak man laim may kinita. Ti sungbat dagiti asaludsod, ti mangipakaam mo, ti kinasasino ti asawam, manang. Masya nagunay kan iha. Mama, masapul ko ti asawak. Iha, nagsayhat ko mga agpaiso. No adda dito ni Romeo. Ta iso timang ted iti kired kan ka. Iso timang papigsakan ka. Babaan iti ayat nga iparignana. Angam ayan na ngay. Di na ka man la umay kumustaan met. Di na kitaan no si bibiyag ka pay wano anya. Di man la makariknamot iti danag. Mama, Idinto ta si ka. Kasta una yun adandanag mo para kan kuana. Mama, Awan gayan ti dakas na pasamak kan kuana. Nagamak nga mga nunataikan. Iso asaanin ang nagparparangpay. anya? Idinto ta si ka. Isulatan ti linaon ti bibig mo. Nasaum kanya ka iso ti sinapul mo iti na disgrasya kayo. Itatanag sublin ti puot mo di ti ospital. Iso manan ti dakdakamatam kan sapsapulam. Ay ayatok ti asawak, mama. Amok day ta anak ko. Mariknak no kasano ti kinapatag ni Romeo kan ka. Ngam ti saludsod. Ay ayaten nakangata ti asawam, Cita. Maasyan unay kanyak da mamakan ti kapsat ko.
Idinto tati mo bumatigura daki ni Romeo nga asawa. Gapo iti saan na panagparpara nga pulos. Kalpasan ti aksidente anapasamak kada kami. Nang runa idinaamuan na anaputo din ti may sasaka. Nupay nasakit para kanya ti di na panagpakpakita kanya. Rimimbaw latama ti nalaos. Apanagayat ko kini Romeo, Lady Elle. Kat, iti na minsan. Dok, talaga ka di asaan konton ang maaramat pa'y tikanawan nga imak. Panagkunak katsaanan, Cita. Anya, naputod lang arudan ti may sa asakak. Diyak pa'y maaramat ti imak. Grabe nga mintipan na kapektar na. Ikararag tayo asapay la kumatag subli iti kasi sigod na. Iti kasta, mausar mo nga agpadpadadag iti imam. Unay mo't tanti kastoy, doktor. Saan tayo amay bagati dumteng kada tayo? Saan tayo matama-questionaran ti panawan? Doktor, Nga mabalin tayo nga ikararag nga ipaayan na tayo ti Diyos itital na tirik na kan panunod. Kasta mo tinakidawon tayo ti tibkar ti pakinakam. Tapno malasatan tayo dagiti apan nubok ti biyag. Umayak latta, tapno iterapik ti takyag kan bukot mo, Cita. Anya tamo tayo. No iti udi na katkala at to amay garaw munti kan nawan nga imam. Tawan ti imposible ti Diyos, Cita. Instrumento na kami lang ti Diyos. Tapno mapaimbag kayo itirekrignain nyo. Ang amkit di, aramidag ti amin. Tapno matulungan ka anan-anay nga agimbag. Iha, malmalday ka man anak ko. naputdanak lang arudan iti saka. Napukawan akpay iti asawa. Saan mo't anatay ti asawam? Pudno, mama. Ngamuna yun tasaan na kun apagan ano. Nang runa tamay sa akon nga inutil. Ita, ti pan nakasapul mo iti tulong na. Ipaidam na mo't ita tulong. Gaputa saan anapudnukan ka. Saan na ka ngay ayatan? Iso alipati mo day di at tao. Mama. No ay ayatan na ka. Iso kumati adda iti sibay mo iti ospital nga aging dito'y balay. Iso kumati mang patpatibkarkan ka. Angam sa dino nga iti ayan na. Di pulos nagpakpakita anak ko. Anak, nakaluton ti babaunan. Nakaidasar pa yun, mangantayon. Umuna kayon, mama. Mga anak to lang numariknak tibisin ko. Umay kakit din anak ko. Takalpasan na ipasyar ka di tahardin. Tapno makita mo't ati kinangayod ti nakaparswaan. Ken makalangab kay ti presko nga angin. Madamdaman ton, mama. Adda pa'y aramidak. Sige nga, Rod. Ayaban naglahag no kasapulan nak, anak ko. Uwan, mama. Sige. Kanayon na kontakak ni Romeo. Ngamtsak makontak. Padasak manan na kontakan ti sipi ng buwena. Agyaman nagring. Makasarita ko mati asawak. Mailiwak una yan ang makangag ititimak na. Hello? Agyamanak, Romeo. Tanangag kumutla ang titimak mo. Agyamanak. Anya ka di tibagam? Agawid kan. Kasapulan ka, Romeo. Patsak nga mumunti ka sa saad ko. Amok. Ha? Kasta ka di? Amok. Ngamdyak kayat ang makita ti panagrigrigat mo.
Jakmat kayat nga ipakita kan ka. Ti panagladingit ko. Anya, ang Sige, tada na patig na si Kaswek. Bye. inidap na. No kasta, maasyan kanyak. Kaya't nasawan, ay ayatan nak ti asawak. Wan, ay ayatan nak. Mga anak kon, mama. Kas lagi manaygay ka, anak ko. Gaputaan mo nga ay ayatan nak ti asawak. Anya, Nakasaritak ita iti cellphone ko. apay nga rod, adi pay laagawid, tapno asikasun na ka. Tapno maipakita namot ati ayat na kan ka. Adan to siguro, mama. Ti tao nga agayat, kat nakasagana iti anyaman nga oras. Kandi na baybayan, ti ayaten na. Kayat na nga adda ka na yun iti sibay, tinapatagkan kwa na. Akaskan ka, anak ko. Mama, Sige anak ko, mangan kan. Ituloy tanton ti agsarita. Tanapatag ti pagsaritaan ta, iha. Impilit kung ay ayatan nak ni Romeo, nga uray awan iti denak, Lady Elle. Iso imbagada ang maaga. Ngamjaklat ta na awanan iti namnama. Tapat yag unay ngay ayatan nak mati asawak. Maladingitan ak unay tinagpanagak, Lady Elle. Tawan lang aruden ti may sasaka. Jak pa'y maigaraw ti may nga ima. Iti na minsan. pudnon samot ti kunan ni mama. Ano ay ayatan nak ni Romeo? Umaynak kumaandingayan. Iha, malmalday ka manen. Mama, Siguro no adda dito ni Romeo. Maiwaksim ti daddu maadudukot wenno liday mo. mama, Sana bala iha. Adda kami mo't a pamilyam amang ipatpatagkan ka. Saan da ka abaybayan? Namnamaunday ta. mama, Uray saan ngagpagpakita ni Romeo kan ka, adda kami mo't dito sibay mo. Iti riga at wenno ginawa. Adda kami iti abay mo anak ko. Di mo liplipatan dayta. Celso, ading. Anya ti pakadlawam, no agululbud ti may sa lalaki. Apay nadamag mo dayta, manang. Adda ngamin nasa ni Romeo kanyak. Nga anya, manang. Iso asaan pa'y ngagpakita kanyak. Tasan na akayat amakita ti kastoy alangak. Maasyan ka noonay kanyak. Kan saan na akayat nga ipakita kanyak ti ladingit na. Kinaulbod dayta, manang. Anya, Asawa na ka? Isu nga uri anya ti mapasamak. Adda kumakanayon iti sibay mo. Saan na maiturid ti madayukan ka iti kasta kasasaan mo? Celso, Ibagak man langin ti pudno. anya, Masansanan amapan ni Manong Romeo iti club. Kat adda paspasmok na ijay. anya, Isu ti palpaliiwak, manang. Tadyak kaya't amang namnama kay ti angin. Celso, Adda pagluklukwan na iti club. Isu adanda ni Rinabi amapan aghapi-hapi iti club. saan apod no dayta, Celso? Saan amabalin niya agulpod kan kamanang. Adda pamanagnet ko. Dahit niya ladawan. Inlibas ko a pinitsuran ida iti babae na. Anya!
ko imbaga kanyak tipod na Romeo. Abaya pinagparang mo pa'y laangay ayatan kan kaasyanak. Denggan nakpay, Cita. Damdam nga agak. Nasakit tinakam ko'y tinapasamakan ka. Masyanakan ka. Patsyanak, kat gaputa kayat ko ang mailiw-liwag dayta. Simuro tak kadagiti gagayem kang katrabahwak, amapan aglinglingay. Anya! Kataklunak, nga adda babae nga gayat unay kanyak. Saan ko nga'y ayatan dadya babae? Tamay sala nga bailarina. Sikati asawak. Sikati ay ayatek. Kat sa anak to nga pasulisog iti dadya babae. Saan ka ngaminan amapan iti kasta paglinglingayan? Agawid kan ditoy. Tapno mabangaran mo tandiriknak. Laglagi pamdagi dilin na ilota. Nakaragrag sakta. Awan umasping aragsak. Di mo kumaliplipatan dagi dyan na palabas ta Romeo. Katkayat ko amaamuam. Asaan apulo sa nagbaliw tiriknakan ka. Da kami kin ni Celso ti Patsyem, tada kami ti pamilyam Cita. Mama, Adda nasawa ni Manong Romeo. anya? Manang, panawanan tapno aklunem ti gasat mo kini Manong Romeo. Idi pailan na aksidente kayo. Nadlaw minti kinaawan patag mo kan kuana. Iso a pinalpaliiw mi. Kan nagdamdamag kami kadagiti karubada. Ita awanan ti sa paya pamanagnak. Taagkab-kabalaytan. Diyak ko mapagtadtadan tilwak, mama. Ngam tao ang awasakitan. Ngam agpapan ita. Kat ay ayatag pala ang ti asawa. Nga oray sana ko na pagan-ano. Oh, na yun na kinamartir mo, anak ko. Makapungtutak ko ma. Ngam, at-adamot ama siya nakan ka. Dahil lalaki ti kagukurak na unay. Ala, agpapigsakan ako. Kandi ka maawanan itinamdama. Agkamang kay ti Diyos. Italag mo ti amin na pakaringguram kan kuana. Taison ti makaamukan ka. Kan ison ti makaamu iti dakas nga inararamid ni Romeo kan ka. Amo, di nakabaybayan ti Diyos iha. Basta itultuloy mo ti agtalag kan kuana. Amok amasurunda mamakan ti kapsat ko kanyak, Lady Elle. Gaputa uray kasano ti panang pasakit ni Celso kanyak, kat ay ayataglat ta. Mamati akadumteng tulata ti kanito ang makaamiris, kat agsubli iti na. Naglabas nga rod ti panawan, kat nadamag miya nagsinadan iti inkabalay na. Kat kayat nan ti agsubli iti na. Ngam mabain kanu kanyak, kan iti pamilya. Ay ayatag unay ti asawa, nga uray liniputan na Lady Elle. Iso asidadaan naglata mangawat iti panagsubli na iti danak. Basta agkari adinan ulitan ti inaramid na. Aging galaangan dito'y Lady Elle, katagyaman nakiti anos yu anang urnos, kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Cita, iti San Fernando, La Union. Tiagasawa katrumbengag binadang itirigat kan ginawa. Saan at alikudan ti maysa iti panawan tirigat kan panupok.
Natanok ti mamakawan, ngam tingitingan anaimbag itong kalpanag, sakbay asarkan. Pudno ka di anagbaliwan ti nang pasakit kan ka? Saan nangatan nga ulitan ti manglipot kan ka? Nakasagana ka kadimanen amang sango, iti mabali na parnuwayan ti may kadwa aguntaway, nga ingka ipaay. No maminsan, panunutan amin ang mabali na mapasama. Tamabalin anadairam ti imuna apan nakapasakit. Ngam di tay ammo no nasaksakit pay, ti irwar ti masangwanan. Agapuanan ti tao anang pasakit kan ka, iti napalabas. Alakastan Cita, katagyaman iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady Elle Productions kan Lady Elle Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na impag nga oras niyo amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo na dramas na yun, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!